Soifua manuia ma le lagi e mama lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Usi mai ai lau faafofoga. Na feiloai atu i le aso Lua o le vaiaso lenei le aumalaga mai Ausetalia o sui o le Komisi o le Lakapi Liki i le Afioga i le Taitai o le atunuu e faamautu nisi o vaega i le atinaeina o le lakapi liki i totonu o atunuu o le Pasefika e aofia ai Samoa, Fiti, Toga ma Papua New Guinea. Na taitaia mai lea aumalaga e le Komesina o le Lakapi Liki a Ausetalia e faatalanoaina vaega o le a faaagaga i ai le seleni lenei e auina mai e le Lakapi Liki a le Malo o Ausetalia e $250 miliona tālā Ausetalia i le tausaga. O le a galulue Samoa e faatulaga ni polokalame pei ona aumaia le taiala e le Faalapotopotoga o le Lakapi Liki i Ausetalia e fausia ai ni polokalame atinaeina ai le lakapi liki mai totonu o aoga i alii ma tamaitai, ae faapena foi i tua i afioaga taitasi. E le o iloa i le taimi lenei le vaevaeina o lea seleni mai le lakapi liki a Ausetalia mo faalapotopotoga o le lakapi liki i atunuu nei e fa i le Pasefika. Seia vagana ua maea ona faatulaga polokalame e talafeagai e faaaluina i ai le seleni pe a oo ina vaevaeina. O se tasi lenei o fesoasoani o lo o faamauina ai pea lava le faiga paaga vavalalata a Samoa ma Ausetalia e lagolagoina ai ma atinae ia tupulaga talavou e le gata i nuu ma afioaga ae maua avanoa ai foi ia alo ma fanau i le Pasefika i avanoa e faalauteleina ai a latou taleni i tulaga tau taaloga. Mai i le 32 miliona tālā ua faaagaga mo le toe foi o fanau i aoga, lea e maua ai le tai 150 tālā tagata uma, ua oo atu i le 2.6 miliona tālā le tupe lea ua maea ona faamatuu. Mo le mamalu o le atunuu e silia i le 18,000 lea ua maea. Pei ona silafia o le aso 18 o le masina o Fepuari na amata faamatuu ai loa i tua ia seleni i nisi o itumalo na muamua e oo mai i le aso. Toe 25 itumalo ia o lo o talia pea le faamatuu atu o latou seleni, ae ua maea ia itumalo e 25. O nisi o ia itumalo e le i tuuina atu i totonu o latou faamaumauga ona o le tau faamautuina mai o nisi o latou itumalo lea faatoa resitala. Ma ua maitauina foi mai le tolu vaiaso talu ai oo mai le aso, le faatumulia pea o le Ofisa o Faiga Palota i Mulinuu mo le resitala, ae faapena foi i le Ofisa o Pepa Fanau, lea faatoa gasolo ane le toatele o le atunuu e tapa pepa fanau e faamaonia ai le resitala i le Ofisa o Faiga Palota. I le faamaumauga o le vaevaeina o lea $150, o lo o toatele ai le fuainumera o alo ma fanau i aoga tulaga lua, mai i le 5 i le 12 tausaga le matutua. Sosoo atu i ai le silia i le 3,000 o i latou mai le 45 e oo atu i le 64 tausaga le matutua. Pei ona faalauiloa e le Afioga i le Taitai o le atunuu, o le faamoemoe lenei ia faamaea a o le i maea le masina o Iuni. Ua taulimaina nei e leoleo ia le ripoti o galuega a suetusi o nisi o atinae sa taulimaina e le Vaega Faaupufai a le HRPP a o tulai i le foe. Faamaonia mai e le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo e fai si tele o faila o lo o agai i ai suesuega. Na faaalia foi e le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, faatasi ai ma le Suetusi Paauga Talalelei Paauga, sa fuafua le masina lenei o Mati e tatau ona maua ai se taunuuga o ia suesuega. Peitai, e fua i luga o le tulaga o le suesuega o lo o faagasolo, ona o le toatele o i latou nei ua tuua le atunuu e malaga i atunuu i fafo, o nisi foi sa aofia i komiti faatonu e le o toe galulue i le taimi lenei i le Malo. Peitai na faaalia foi e le Afioga a Fiame Naomi Mataafa, e leai ni faiga faasolitulafono na maua i le ripoti i suesuega sa faatino muamua, ae sa taulai lana silasila i tulaga e faaleleia atili ai auaunaga a tagata faigaluega a le Malo. Ae na saunoa le Minisita, e i ai vaega o le risiti e le i mafai ona tuuina atu i le ausuetusi, o vaega ia e tatau ona faaatoatoa i ai suesuega le pei ona toe faagasolo. Ma o se avanoa ua toe tuuina atu i le aufaigaluega sa galulue i le Malo e fesiligia ai pe aisea na le tuuina atu ai ia risiti ma faamaumauga o nisi o ia atinae sa faatino i suesuega a le ausuetusi. O se faasalalauga se alo o le atunuu ia Vincent Schmidt na tuuina i luga o upega tafailagi, o ia lea o lo o aumau i totonu o Isaraelu, le atunuu o lo o aufaatasi ma Amerika e osofaia Iran. Na faaalia e Vincent, e silia i le toa-20 alo ma fanau Samoa o lo o i totonu o lea atunuu, ma o lo o saogalemu le itu o lo o latou i ai, e le o oo ane i ai le taua o lo o tupu i le taimi lenei. Ae ua maea ona faaoo atu le feau lapatai a le Afioga i le Taitai o le atunuu, ina ia i ai le tulaga faaeteete ma ia saogalemu i latou uma mai aafiaga o ia taua i nofoaga o lo o aumau ai. O tala fou ia manuia tele lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia.